televishon pa haña motivashon e tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí Muhé ku a Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí E ta stima su kultura, ta un so tin no Y brua saludos, saludos, buenas, buenas na tur presente, contento di mira sala di contento Asina yen awe pa e tema interesante ku nos di Simplemente Antonieta ta bai tin awe. Naturalmente e tema lo bai ta kiko nos hende hòmbernan ta pensa di nos hende muhénan, dikon ta fòrsa nan di ta riba kaya Para na e sneke mas ku ta na kasa. Anto awe nos ta mantene opinionnan di hende hòmber i mas ki ratu tambe e públiko por hasi e pregunta. Pero promé ku nos bai ku e parti ei, nos ta bai pa esnan ku ta hasi e programa posibel di Simplemente Antonieta! Di grandi te chikí, e ta stima su kultura, ta un so tin no brua, muhé ku hopi sheitu den. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Black and Beauty. Black and Beauty. Black and Beauty. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104. I bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sin kor a bati aki, pif! Ama bai. Paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes. Puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Bon bini aki na Omnifilandia kaminda bo ta haña diferente produkto pa bo kas i mas bou di un dak. Aki bo ta haña diferente departamento. Un di e apartamentonan popular ta esun di mobilario. Tambe bo tin e óptica ku a kabri habri nobo nobo i tambe pa bo bròmernan. Aki na Omni bo ta haña un surtido variá. Dado kaso bo no tin e forsa finansiero na e momento ku bo mester un produkto pa finansiá esaki, Omni ta hasi bo bida mas fásil. Aki na Omni bo por apliká pa Easy Finance. Ki bo mester? Dos último salaris slip, karta di trabou, un ID válido i dos persona di referensha. Un aparato den bo kas a daña òf simplemente bo ke un mobilario nobo pa hasi bo kas bunita? Apliká pa Easy Finance. Nada nama i paga poko poko. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima su kultura. Dushi asina! Asina boso a move, no? Ah, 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 ah. I nos tei manera nos a bisa kaba awe topiko masha interesante mes. Nos tin huntu ku nos Desmond, nos tin tambe Ocean i tambe Paulo. Anto mi ta kere laga mi bai kuminsá wak ku ta e Ocean bo ta kuminsá kuné òf e Paulo. Pero laga nos kum aha el a mira kaba ta ku ken mi ke kuminsá. Kontento di bo tei konta nos ken realmente ken bo ta, kiko ta biba den bo. Anto mi ta kere si ta bai konta pa kada un di bosnan promé ku nos kuminsá ku e programa. Bon, ami ta Paulo, Elms Paulo. Gai masha resta mes, signo Piscis. Bo hende sa kiko ta signo Piscis. Bo busk'é bo ta hañ'é, pero si bo no busk'é tambe bo ta hañ'é. Dushi hende, dushi hende, gusta hende muhé. Anto e bida ta have fun. Serio ora mester ta serio, trahadó, esei ta un hòmber, hasi ami un hòmber kompleto. Esei ta ami. Ok, nos ta sigui tambe mesora ku bo mes. Bon, mi nomber ta Ocean Elizabeth. Mi ta un hende, un persona, mi ta ripiti meskos, mi ta libra. Hopi kontra inhustisia, gusta e kos den balansa. Pero trahadó tambe i un hende tambe ku ta mira destino adelantá. Si, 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 si. Tin bia esei a skapá mi hopi den bida. Anto m'a skohe un señora, anto m'a buska un kos ku mi ta gusta, un persona ku mi ta gusta, ku ta gusta spòrt, balia, kome, kushiná. Anto si e ta ta huma segaria lo m'a kuri, lo m'a pasa Shureni Martina kaminda. Men, m'a buska un kos ku mi ta gusta. I mi ta hasi hopi spòrt, mi ta wende di ambiente, mi ta gusta balia, pero adelantá mi ta mira ku e pushi un mester ta den kushina, fei trempan. I men asina mi ke bisa asina ki ta ku si mi ta mira problema ta bin trempan, m'a sali na kareda masha ratu mes kaba. Men esei ta mi personalidat. Nos ta sigui ku bo tambe. Si, mi nomber ta Desmond Casper. Mi ta di e signo Aquario. Ya, dushi hende tambe, trankil, pasenshi. Ya, kaminda ami un kos ku mi ta gusta tambe ta baila, dibertí, have fun. Anto kaminda mester ta serio tambe ta serio, gai ku ta traha tambe. Man, asina, that's it. Esei ta parti di. kada un di bosan su karakterístika naturalmente, pero awor awor nos ta kuminsá ku e preguntanan natural. Abo ta abo ta Paulo? Paulo, si. Bo ta soltero? Bo tin kompromiso awor aki? Mi ta biba. Bo ta Mi tin biba. señora na kas. Ok, abo? Mi ta kasá, mi tin kuater yu. Bo mic? Mi ta kasá, mi ta kuater yu, mi señora ta sintá dilanti kinanan. Ok. Señora ta di si saman pa nos wak ta Sorry, saman pa nos wak. Si, pa nan ta buskando ta ken, ta kere kamara por shot riba ate aki. Abo? Si, ami tambe ta kasá. Ok. Awor, konta nos, komo hende hòmber nos a papia bo rato ei, laga nos kuminsá na abo un ratu, pasobra bo a hala mi atenshon ora bo a menshoná mi ku bo tin seis yu, anto ku diferente hende muhé. Korekto. Kiko, kiko, mi ke bisa e yunan ta problema, pero kiko a bai robes? E ta, e ta, e ta duna un impreshon ku bo ta manera un blenchi ta chupa e flor, chupa e flor. Bon, nada no a bai robes, simplemente si flor tabata malu, blenchi lo a muri. Dor ku un flor ta dushi, blenchi ta keda eksistí. Anto hende muhé ta Algo masha dushi mes mes. Di parti kamindanan ku mi tabata traha, mi tabata traha uitsmijt na diskotek, bo ta haña bo ku hende muhé, bo ta kòmbersá ku nan pasobra un fleurmentu mi ta gusta. Ke men di mi gusta por bisa e hende muhé, hey, bo a keda bon awe, mi mira bo pasa. No ta algu di familiarheid, pasobra mi ta bisa be, mi no ta bai atendé mas pa kuri bisa bo mas kos. Tin bia si bo gusta bo responde mi, mi ta bisa bo ey, mi ta ey pa bo mañan tambe. Pero awe wak, si esun ku bo a flirt kuné pa promé bia ke ta bon, bo ta sinti bo kómodo kuné, dikon e ora e baña bo tòg ta keda di lep pa lep? Wak, Fernand Jong, Fernand Jong, den binti, binti, bintidos aña ei, ya mi a kuminsá kore kaya kaba. Bo ta bai skol, bo ta bai skol, bo ta traha, tata tin tiki moda, bo tin outo, bo ta kore kaya. Bo mester na manera nan ta bisa na bon ingles, shits happen. Anto bo ta sera konosí ku hende muhénan. Mi tin dos ochi. Oh, ta fuerte. Si. E ta ku un Rubiana, nan no ta na Kòrsou, nan ta na Aruba. Mi tin yu ku un Dominicana, mi tin yu ku un Boneriana tambe. Oh, bo ta gusta variatsi en kombinatsi. Si, si, si. Si, pasobra ya komo hende hòmber bo ta yag no, ke men di bo ta fleur. Pero dikon no yu Kòrsou? Un den dan no tin yu Kòrsou? Si, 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 mi tin yu Kòrsou tambe, ke men di m'a pone tur op een rij. Pa niun hende no, pasobra tin e persepshon ku un hende ta bisa ku, epa, e ta gusta latina, latinanan ta fásil. No, e no ta bai asina no. Ta segun bo wòrdu tratá. Pasobra esun dominikana ku mi ta bibá kuné, un saludo p'e. Sa bon bon dame. Abo gaya chiflé awor por abo bai kas. Bo ta sabí, bo sa. E sa bon bon ku mi stim'el, pero e trato, nan ta nabo un trato estupendo. E yu Kòrsou ta nabo trato, pero wantá. Sí? Seku, ki men di ku bo ta bo ta kana bai afó, tira dos palabra, bin bèk kas. Bo ta haña bo ta bo ta kere ku por ta e e yu Kòrsou ta un tiki hende muhé anto ta un tiki seku pa ku hende hòmber. No sa bin un bèki pa bo sa. Mi ta mira bosan ke kontestá pero no sa kaba ke subi bai pa e otro. Bo ta haña ku e yu Kòrsou hende muhé ta un tiki seku pa ku hende hòmber? Bon, tin hopi kos, hopi kos ku un latino ta hasi Ku e yu Kòrsou no ta durf na hasi. Kiko asina? Por ehèmpel, bo ta yega kas ku un yu Kòrsou, bo ta yega kas. Ta kos ku mi ta papia di bèrdat bèrdat, promé ku mi drenta ke Latina. Bo ta yega kas, e no ta puntra bo ku a bai na trabou. Mi por bisa ta tur, pasobra ta un m'a pasa kuné. Kòrda bon, bo tin ku bisa di bo eksperensia di unu. Mi no por bis'é pa tur, pero den boka di hende mes ta bisa ku e yu Kòrsou hende muhé ta tiki seku banda di trato i atenshon. Bo ta yega kas, e ta kita bo kèts pa bo. Bo ta yega kas, bo ta yega kas e no a kabi kushiná. Bo ta yega kas e no a kabi kushiná. Bo ta yega kas e no t'ei. Ke men di tin vários pida pida kosnan ku ora bon rumannan ta esperiensia ku mi ta tin ku esun ei. Ke men por ta tur e ta bisa no generalisá pero ora bo tin esperiensia ku un den bo mente bo ta bisa ei por ta ta tur. Pero ora bo tende vershon di mas hende hòmber e ta bai kuadra. Ami mi no ta un hende ku ta bai para na snack sigur si mi no ta gusta. Mi por yega ku un bon na snack bai kas. Na unda mai ensaya fásil. Simplemente un dia mi tata tabata ta hür outo, e tabata hür limosín. Anto e hendenan aki nan a bin for di Santo Domingo e tempu ei ku Nelson Ned. M'a sera konosí ku nan ra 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 ra. E nunka no a bin Kòrsou? Ya, tabata mi proyori. Di mes, awor ku mi tin yu kuné, mi ta bibando kuné. Ke men di, ta asina e kos a sosodé. No ta un hende ku m'a kis pa bai biba kuné. Dor ku m'a komprondé ke tabata na estado di mi, ami ta hende mi ta asumí mi responsabilidat. M'a hink'é den kas, a te dushi dushi biba. Pero mi ta un hende, mi ta gusta fleur, mi ta gusta bisa de, ta p'esei mi tin yu ku mas hende muhé. Mi Anto no awor ta aki ba arepentí wanta tampoco. ba ba man awor aki? No. Bo no a ba man? No. Ke men chèns ta grandi ke muchanan ta haña mas ruman? Si mi bisa bo si, pasobra nan ta bisa no duna yu nòmber sino algu por sosodé. Oh, ok. E tin, e tin seis siman. Ok, pero kuantu aña bo tin ku mi tin mag puntra? 53. Ah, bo spita hopi altu. 53. No, tabata, tabata. Ok, tante, laga nos bai pa Ocean. Ocean, ba tende kaba, bo tambe tin mesun problema ke pensamentu ku yu Kòrsou nan ta un tiki nonchalant ba nene hòmber. Abo ta esun ku ta sinta na snack, dikon ku bo ta konforme na kas, dikon un hende, hende hòmber, ku ora bo no so por generalisá, pero bo san ta papia di e loke bo san a tende òf lokual ku bo san a eksperensiá, kiko abo tin di opiná over dje asina? Bo sa Antiotia, ma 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 tuma nota, bèrdat mi ta pega un ratu na e kolega sintá aki nanan, anto lokual ku ta kansa mi konstant mi bia ta bisa un ta tur, pero e ta un parti di nos kultura bèrdat ku mi ta tende, un ta wòrdu ku mi ta papia ku nos hende muhénan ta nèchi hende, kere mi bon kuidá tur kos, Pero dos problema nos tin den nos hende muhénan. Anto mi ta bisa asina aki ta tur, pero e ta kai den mayoria si. Sinkuenta aña ya kaba nan ta pará den rei pa bai Ricardo te huis kaba, pasobra nan ke men kurpa bira bieu, nan ta kuminsá un tiki slòrdig ta kos ku mi a yega mira. Anto di dos tambe e sekuheid. E sekuheid ta ku tin bia manera e meneer aki ta bisa bèrdat. Bo ta tira un piropio Bo ta bai lanta mucha muhé pa balia, e ta wak bo fe riba te abou, anto bisa bo no tambe. Anto nan no ta komprendé bo a bin fiesta pa balia, bo no bin pa hasi nada mas, no. Pero bo ta sinti bo, mi ke bisa e palabra diskriminá, pero e sekueit ku den matrimonio tambe bo ta hañ'é, den relashon tambe bo ta hañ'é, bo ta hañ'é den sèks tambe, no. Ora sèks a kaba, nan ta bai laga bo. Sí, el a lanta bai laga bo ta bo ta busk'é. El a bai den kushina e bin mas tampoko. Ke men ta kosnan ku ta sosodé. Anto mi ta ta papia ku un kolega di mi siman pasá, e ta makamba. Anto el a bin kasá nèchi. En keda ni kuater luna aki nan el a dal den un latino atrobe, manera e manera ki ta splika. Anto ami a bin kai den kontakto ku e latino, mi a papia kunel, el a bisa mi, Tende, bosan tin tur kos, bosan pais ta chikitu, pero bosan sa kon us'é. Pasobra bosan tin mihó enseñansa, bosan ta papia mi kuater, sinku lenga. Na nos pais ku ta Colombia, ta. Ta kasi 80% spañó so nos ta papia. Pero un arma nos tin di kuida hende hòmber, anto nos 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 kuido ta basha tur título abou. E kuido di nan ta basha dòkteranders, profesor, ku IR, ku tur e R na abou. Bo ke e latino ta referí ku apesar ku e yu Kòrsou hende muhénan ku tur e titulonan ku nan tin, Un tin nan felicidad. karisma, e manera ku nan ta deal ku e hòmber ta basha tur esei abou. Exactamente, Ta p'esei pasobra nan ta kita nan for di nan nos. ta kita nan pasobra nos ta Sea. Pasobra i bo ta mira bèrdat si e pais aki no ta, si nos yu Kòrsounan no tabata pèrmití, no, Na abundansia nan ta kinan, nan ta hopi. Awor, bo por, mi ta, mi ta bisa asina ki ku mi ta duna hende hòmbernan, hende muhénan falta. No, pero e gritu di sekuheid no ta wòrdu ki nos hende hòmbernan ta kit'é. Pasobra, ma mi tambe ántes, diesinku aña pasá bo ta ta mira hòmbernan pará na snèk diesunor, diesunor anto ku diesosor i mèrdia. No, nan sin berguensa nan ta. Paso awor aki bo ta mira nan nuebe ora y meinta nan sin a caba. Oh oh, bira pió. Anto ami un bia fila tabata largo riba Santa Rosa, mi a dicidi baba y cumpra un cachi telefon, mi di caballero, moro bon dia. Traba ta tra? E di no, ta fey cas mi a sali. Mi di anto bo ta bebe cerbes trempan asina caba? No. Mi di cu nan tin nada na cas anto. E di cu mi ambo keda cas no problema, bo lanta meinta, discusion, was machine keda cu awa, te feyer mi ta manda bo bisa bo si tin sakia awa afo. No. E discusion ey bo ta lanta meinta cu ne ambo drenta auto sali bay. Anto asina bo ta keda y awor aki ta tur homber, mayoria homber nos ta haña ta fesh, mi kier celebra hasta shatori meinta awor aki. Na snack ta para bebe dikon anto mi ta bis'é tende ki los for di e awa ke kete den mas mashino tin un bentana ku ta ku ta kibrai tin un kura pa limpia no what about anto e ta bisa mi asina ki si pero tin un hende muhé ta kana manera shawawa riba bo a bini den kas sinta na bo ni smak ke keda kas tin pa bo limpia kura anto kiko ta sosodé bèrdat Señora, e ta, wak, mi ta tende señora ta shu, si ta berdad, pero e pro, e, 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 e berdad ta, no, wak, awor rato mi ta ta papia ku Anchoneta, mi ta para, ma, mi ta para na mi trabou mes, na korte, mi ta para na ABN Bank, bo mester mira kon nos yu Kòrsounan ta drenta trabou, ani máxima. E jefrou ku sali mes universo no, bosan tur ta gané. Asina ki nos ta drenta bai trabou meinta. Anto na kas, na kas, bo ta, bo, nan ta bisti manera manera ta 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 sòru ku tur rèspèt pa e nan di Selikor nan, pero ta riba trek e shushi nan tra. Slòrdig, mi ta papi'é, anto e no tin mester. Pasobra bo ta dal un short kòrtiku, bo ta bisti un blusa gezellig, eh, pa tene, no ta pa tene pai na kas no, pa tene kas gezellig. Pasobra e latino si ta hasié. Bo ke, bo ke, bo ke tòg pa e muhé di kas, ke men en general, por ta un tiki mas koketa pa ku su, pa e partner, no? Exactamente, pasobra e no ta kosta nada, pasobra kon ku bo bai bai bini Ta e muhé tòg ta aantrekkelijk. Bo ta mira den animalnan tambe kon kon e ta. Anto manera mi ta mira aki, nèchi pero na kas nos ta otro. E mester ta nèt kontrali, bai ku un jeans ku un t-shirt trabou, anto na kas bo mester ta na kas bo ta biba. No, mi sa ku ta tur dos, pero na kas bo mester ta aantrekkelijk, gezellig. Un tempo ta ta kon bo ta gordo, bo ta flaku, bo mester ta, pasobra dikon? E latino si ta hasié. Anto e latino ta hasié, anto e kos ku tin ta ku ora e latino ta hasié, el a bisa tambe, en tin masha skol. Paso bo e Venezuela, Puerto Rico, San Domingo, Colombia, Panama, nos ta parti Europa ki nos tin miñó enseñansa. Pero e ta bisa bo si, ora nos bin aki nanan, ku nos kuido di hende hòmber nos ta basha tur título abou. Anto a taba awor ku bo IR ku bo bo 40 mil euro pa luna o bo 10 mil euro pa luna, pero abo yu Kòrsou no ta ñe. Pasobra bo kari oro ku bo kari sandalia ta bota ta pone kla. Anto e pleitamentu, e pleitamentu, despensa señora, e pleitamentu tambe, e pleitamentu tambe nan ta bisa mi. E hende hòmbernan na snèk ta bisa mi nos kultura ta gusta pleita. No, mi tin ku bisa asina ki ami ku mi señora mi ta kere si nos pleita nos nos ta pleita kompletamente riba otro un kos. Nos ta pleita si, nos tin diskushon pero no riba nos mes. Anto e parti pleitu mester tei si, si no e kos no ta bon tampoko. Pero ami ta bisa si wees un tiki mas aantrekkelijk. Aantrekkelijk pa e hòmber por ta pa tene pai na kas. Pa motibu ku bo ta hasi kas gezellig tambe. Bo ta hasi kas gezellig, anto mi ta haña ku gewoonweg e kos deri ta e afscheidszoen. Bo ta ban un outo, mi ta para mir'é, wanneer ta nada di hasi mi ta tin, no. Mi ta mira muhé ta baha, e señor ta baha fi outo òf e hòmber ta baha tambe, no. Mi ta mira un sunchi ta kai, un brasa ta kai. Epa! No sunchi mi si no. Ora bo kasá ta sinta einan. Nan ta bai kere un kopo otro. Awor aki ta kuenta na moda tambe. Hòmber ku hòmber ta sunchi otro, muhé ku muhé ta sunchi otro. Ai Ta bo, ta bo, ta bo asina. Si. Anto tambe E kos si tin ku sosodé. Bo ta den un kas ku mei kuater sinku outo, kada un e hòmber ta sali apart i muhé ta sali apart. Tin fiesta na kai tanchi, no bai mi ta bin. E stal di sali huntu, presentá huntu, ami ta yama e koi moda. E por ta un trèn tampoko. Pasobra henter siman bo a bai trabou bo so. Henter siman bo bai trabou bo so, pasobra mi por bai trabou ku bo. Awor si nos ta bai misa huntu, nos ta bai un fiesta huntu, nos ta bai famia huntu, nos ta bai un fiesta, un kasamentu, no? Kada un riba nan kurpa. So despues dje nana mi tin ku pasa buska Sixta. Despues dje nana mi tin ku pasa buska Tanchi. Bin, no! E kos si tin hasi bo skap huntu. Pasobra bai mangusa bo santa wak ku e latinonan ta kanta e jòmbunan. Señora, señora tambe por bai tras dje sem. Basta señora dal un bikini ke short, bai su tras. Ta un berdad e ta. Paulo. Paulo no, sorry. Desmond. Si, e ta di bevoororde. Si. Bon, ya, ya, mi, mi amigunan aki a bisa diferente kos kaba, anto ami, ami ta, kon mi bisa ku E úniko kos ku mi ta mira ku e muhénan, hende muhénan yu Kòrsou ta nan ta nèt nèchi hende. Pa ami e muhénan yu Kòrsou no ta mahos. Nan no ta verzorg por ta. Esei ta esei ta e punto di ami. Anto ya kada hende hòmber ta hasi nan esko. Ami ta kasá ku venezolano. Mi ta kasá ku venezolano, mi tin sinku aña kasá kuné. Dikon mi a skohe esei? Pasobra esei ta lokual ku mi ta ke. Men kada hende ta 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 skohe pa nan. Mi tin dos yòmber, nan ta biba na Hulanda, mi tin nan ku un muchu muhé boneriano. Meneer kos ku nan ke yu Kòrsou. Sí. Sí, anto mi ta bisa ku e hende muhé yu Kòrsou nan ta nan tin hopi kos, nan ta inteligente, nan tin talento, nan ta dushi hende, pero nan ta haña un relashon, kuminsá relashon, despues nan ta manera Go in the flow, di bisa ok, m'a biba ki nan kaba, laga mi biba asina ki bai. Nan ta lubida riba nan mes. Un parti mi ta bisa ta fout di nos hende hombernan tambe, paso hende homber tambe por push hende muhe na e momento ei, pasobra segun ku ami a komprende ke mende ami m'a tuma un temporada tambe ku bo sa nan mi bai wak ta kiko ta e kos ku ta molestia e hende muhe ku nan ta aktua asina. Anto ora bo wak bon ku hende muhénan tin nan fasenan. So ora e muhé ta yòn, ku bo tambe ta yòn, bo ta chinchirinchi, ke men di nan ta wak e gai di mas dushi, tur kon nan ta wak, no, nèchi, nan ta bisti nèchi tur ora, pero asina ku yu kai aden, nan ta nan ta drenta den un otro fase. E fase ta ku nan ta kuminsá take care mas p'e yu. Anto e hende hòmber ta kai atras. Anto n'e momento ei abo komo hende hòmber bo tambe ke atenshon dje hende muhé. Pero bo no ta yande. Ki bo ta hasi ora? Ya, mi ta yende, mi ta kuminsá bai kaya ora ei no. Mi ta bai kaya pa wak i tin, mi ta yende afó. Anto asina ku nan ta bin, anto mi ta kere ku nos hende hòmbernan mester por papia tambe ku hende muhé, anto wak kiko, anto hende muhé tambe visa versa, bisa hende hòmber ta kiko ta zet bo dwars. So tin mayoria bia mi a ripará den e hende muhénan yu Kòrsounan tur ku nan no ta papia, nan ta keda ketu dal sera, klap sera. Tin hende muhé ta dal sera no, bo amo ku beter bo tin ku bati modo ku nan ta habri pa bo pa bo por yega kaminda ku bo ke yega, ke relashon por sigui kana bai. Meni, ami mi punto ta ku ya, mi ta kasá ku venezolana, nan ta fásil. Den e sentido ku bo ta yega papia, nan gusta papia. Latino gusta papia. Bo tin problema ku nan, bo ta haña bo tin problema, pleitamentu, e mesun momento e mes e ta kaba e ta bira man kushiná un kuminda bo ta bo kome. Ami den promé instante mi a bisa mi no ta kome. Pasobra mi ta bisa ta venená bo ke venená mi. Un manera pero no, ta asina nan kultura ta. Nan kultura ta asina pa atendé ku e hende hòmber. Ami nunka mi no hañ'é se kende muhénan di Kòrsou, pero semper mi a bisa mi ta keda stima mi hende muhénan di Kòrsou pasobra nan ta dushi hende, inteligente, tur kos, pero op een gegeven moment o segun bo bira grandi bo ta bo ta hasi sierto keuzenan den bo bida, anto bo ta kis pa lokual ku bo ke. Un manera anto al fin al kabo tambe un hende hòmber mester ta independiente tambe, ke men di bo mester por ta un hende hòmber ku ta kushiná, ku ta ku ta limpia kas òf ku ta laba bo pañanan. Ya bo ta keda dependé di hende muhé. Ya bo ta yuda hende muhé tambe. Ke men no ta tur kos mi ta duna falta riba hende muhé, pero nos hende hòmbernan tambe tin sierto fayonan ta hasi. Sí, yuda hende muhé tambe. Bo laga nos bisa ku bosnan ta Si bosan kas ta kompleto mester ta bosnan mes personal òf por ta den pasado. Atrobe mi ta puntra, dikon segun bosnan ku un hende hòmber ta kompleto na kas, bo ta kontentu, bo ta felis, e e hende muhé ta e no ta seku, no importa kua rasa e ta pasobra ami no ta seku, pero un hende muhé kontentu, alegre, e por kushiná, e por hasi trabou, tur kos ku un hende hòmber ta deseá, dikon tòg Mende tiene tu mujer ta bisa, ay mi ta hasi tur kos pero e homber aki no, e ta ta kachó e ta, ta mal agradeci e ta. Dikon tòg boso a ta bai buska? E e ko ta un ko rondó no, un ta ta tur tin meta mesun ko tòg? No, pero pero ora ora e homber ta plegá e ta e ora si paso. Si bo ta e tur ko na kas si, mané bo ke. Ta seka bosnan tin variashon, small, medium, large. Pero wara, prome ku bosan kontestá esei, laga nos ba un korte komersial pa di e programa Simplemente. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente. Omni verkoopt prachtige meubels van Home and Nature. Ze hebben een unieke selectie van teakmeubels, accessoires en nog veel meer. En weet je wat het beste is? Ze halen items uit Indonesië en Europa, waardoor je die geweldige bohemian vibe en het eilandgevoel in huis kunt halen. Klinkt dat niet fantastisch? Kijk eens naar deze geweldige stukken. Teakhouten meubels en accessoires dus. Alles straalt kwaliteit en stijl uit. Het is dé perfecte manier om een uniek karakter aan je huis toe te voegen. Check snel de hele collectie bij Omni en laat me weten wat jouw favoriete stuk is. Oh, en Home and Nature is exclusief bij Omni Zeelandia en Omni Santa Maria. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na 525 0105 of 528 5104 y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. Lo yega e momento cu nos tur tin cu enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. bai hasi yene vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie, an i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sin kora bate ki pif, ama bai, paf, kòrda yama Great Jobs awe mes, puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informacion cu bo ke comparti cu nos, tuma contacto libremente na cualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis uno tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inscribi of abona riba Extra Digital. Click y sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. E ta stima nan no por ta un actriz, mes e mes ta producí. Ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Antonieta, ta simplemente Y nos Antonieta. stay back, nos stay back cu simplemente Antonieta. Y e pregunta tabata ta, Dikon apesar di tur bon trato di un hende muhé, tòg un hende hòmber ta opta pa bai tòg buska un baisait afó? Bo sa, Antioneta, ta asina ki ta, mi ta referí na e kolega sintá aki nanan, el a skohe pa e bida ei, anto bon ku ta ke ta papia habrí riba dje, anto ta su ta su bida, ta un eskoho, anto e otro ta skohe pa kasá ku yu futuro studia Anto bou out. Mi bin bek riba bo punto ku bo ta bisa mi asina aki ku tur kos e hòmber tin, tòg e ta bibentá na wak afó. Ami ta bisa bo ku un hende asina ei manera manera ki a bisa ora ei ta un hòmber plegá ei ta. Pasobra awor ate bo bisa ku lokual ku bo ta buska efó aki den tambe tine. Awor e por buska kualke motibu ta dikon ta dikon e ta hasié tòg, pero tin nos no sa. Pero niun relashon ta shen por shento. Anto tin algu, tin algu ku no ta bon ku e ta bai wak e fonan, anto e ta bin kas bèk. Pero ta manera Desmond ta bisa ora ati, papié. Pasobra kisas tur kos ta bon, pero. E señor no ta bin kla den seks. Tambe ta un po. Sí, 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 sí. Eh? Ta Loga, loga ta pregna ku efo. No? Anto en ke bis'é. Ya. No, no, mi ta bai un tiki direct. Sí, sí, sí. Riba e asuntu. Pasobra tin bia bo ta pleita kompletamente riba un konoflor, loga ta tomato tin. Ya. Anto ta esei ta e problema. Anto e ta bula wai bai wak den bentana efonan. bin bek, anto a lo largo ku e ta bira un gewoonte, anto ora ei einan gobièrnu ta basha den. Pasobra el a bai un bia, el a bai dos bia, anto ami ta haña asina ki ta si e kos ta pegá papia. Abo ta un tiki mas riba kaya, bo no sa si e nèchi tabata ta. Kiko bo ta pensa di un kaso asina, si tin tur kos na kas, pero tòg ku e ta bai buska un hende muhé afó? Hopi bia, hopi bia e koe ta mentalidat. Mi ta debil ban di hende muhe. Ya. Esei, Bo personalidad bo mes. mi mes, mi mes. Ami tur kos ku mi papia ta di mi mes, a basá di mi mes. Mi no sa di yun hende su doló. Ami sa di mi. Mi ta gusta fleur, dor ku mi ta gusta fleur, anto si mi haña bo agradabel, nos ta komprondé otro. Ki tipo muhé ta bo ideal? Ki ta ki tipo muhé bo ta kai p'e? Bo mes ta koló mespel. Bo mester koló mes. Bo mester koló mespel, anto bo mester tin gana di bai dilanti. Anto nos mester por kòmbersá riba kosnan riba nivel. Gordo, flaku. Mi no tin problema pasobra nos yu no a pinta nos mes. Ya, e ta bon. Mandy ta bisa. Basta ke ta mespel. Basta ke ta mespel. E por ta gordo, grandi, muchu tur kos pero. Awor ta mi ta bai bisa manera mi tin yu ku un jefrou gordo, mi tin yu ku jefrou delegá, yu ku jefrou heavy. Pero tur ta mespel. Basta ta mespel. Anto tur ta aquarium tambe. Oh, anto pero kiko bo tin ku ku mespel? Kiko kiko esei ta? E ta e ta. E ta sibi un kos. Si, e ta excite mi. Ke mende e ta gusta. Mi ta gusta, mi ta gusta. Mi ta gusta. No, wak, e e hecho ku nos ta papia hari awaki no ta ku mi ta sali for hey pa loko, no. Koi ta gewoon un temporada ta ora bo ta fleur pambersá, mi ta hasiel gewoon dies pa tene e hende kontento anto dor ku mi ta debil sierto momentonan ku ora nos ta kombersá pasobra mi ta gusta bisa bo ban sali ban kome esei ta di mi ban kome si ta mende un stal di ratteval komo ta kue. Si mi si mi wak e bon si pasobra ami no ta macho ke yeba flores pa su kasa mi mi no sa trese flor ban kome pa mi no mira ku bo ta Come huntu cu mi, nos ta combersa, nos por yega na hopi cos. Pero bo sa mene, bosan ta hende, bosan ta, bosan tres, bosan ta tipo di hende homber cu ta haci cosnan leuk cu hende muhe, cu cosnan leuk mi ke men di, el haci añ, bosan a duna un regalo, por ta un Valentine Day, un cos di cariño, mester ta cos caro, pero bosan ta duna e atencion na e of ke men el haci añ, el haci añ, e cansa mi. Well, Nos telefòn ta pagá, si no lo m'a mustra bo un ku m'a kaba di hasi den simai. Nos a bai kanti laman, nos a keda drumi na kanti laman, bela, shampaña, Great, miel. great, great. Kosnan spontan ta asina, eh? Kosnan spontan ta asina mi ta gusta sin fin. Abo, Shan, Ocean. Ami tin un suelto ku m'a kai di un famia. Bo mic. Un famia ku nan ta selebrá hasta hasimentu aña di pirkichi. Famia kinanan, famia Elsa Vijver kinanan, esei si a spanta mi un bia paso nan ta selebrá tur kos, mi yunan ta selebrá, un ke selebrá aña niun kaminda mas, ta seka tantenan ke bai, anto dia nan selebrá aña dje pirkichi mi di awor si ta bon, awor si ta bon, e kos sali kompletamente firman, ke men mi por mi tin ku bisa asina ki ta un famia ku nan ta selebrá tur kos, ke men einanan mi no ta pober na nada. Sí. Mi ami mes, nan ta gusta come tambe. Ok. Nan ta gusta come, tin comida tur ora. Pero di bo banda, bo tambe ta haci cosnan di cariño? Ta p'esei ma, ma drenta for mi, wederzijds e ta haci. Ah. Sí, wederzijds e ta, e ta hacié un tiki mas uitbundig ami, pero e no ta pasa si nada bai si. Sí. Den bo caso, abo? Bon, ya, ami sinceramente, no. Ami no a. Mi no a, bon ya, temporada ku mi ta mas yòn mi no a regalá hende muhé algu, pero mi ta mi ta dun'é atenshon si di yam'é bisa ey pabien ki bo ta hasi awe òf nos ta bai un fiesta pasobra ami ta mer van ban fiesta ban baila ami ta mas den goso. Lokual si ma segun ainan ta bai anto mas siña di hasi esei di Kon bini den promé bo no tabata hasié? Of bo no e ta den bo? No, e no tabata den mi. E no tabata den mi at all pa mi, kon mi bisa, ya, ma, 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 ma biba na Hulanda, ma biba diestres aña na Hulanda, anto na Kòrsou aki te ku mi binti aña ma biba, despues mi a bai biba na Hulanda ku mi bintidos aña, bintidos aña mi a bira tata. Me mi tabata yòn, anto e mucha muhé ku mi tin yu kuné, sinku aña nos a keda huntu, anto despues dje nana nos a separá for otro. Anto e ora ei mi a bai eksplorá, anto segun mi ta den e temporada bo ta yòn, bo ta eksplorá, anto bo no sa e ora ei kiko bo tin ku geef an na un hende muhé, pasobra bo ta bezig ta eksplorá, ke men bo ta bo ta wak pa bo mes komo hende hòmber. Anto op un gegeven moment sigur bo ta crece, bo ta bira hende homber, bo ta bira homber, anto bo ta buta mas atencion na e hende muhe. Anto achteraf ora mas mi 30 aña, mi 35, awor ke mi tin 46 ke meni bo ta aprecia ene muhe mas. Anto asina bo ta bai dedica tempo duna algo na ene muhe ora e a siña aña of haci cosnan leuk. Pero ami ta kere anto cu lo tin mas hende homber tambe cu no ta haci esey. Mi ta kere ta parti di cultura di nos na Corsou aki mes tambe. Cu nos tambe tin un parti seco cu nos pa ke hende muhe. Mi sa, ami a papia di mi experiencia, ami a papia di mi experiencia locual cu ami a haci. Anto, wak, si bo no duna, bo no por haña bek. Anto, e banda mi ta hopi sincero. Bo mester ta sincero cu bo mes pa cos. Nos por keda huzga hende muhe na dja de mañana, si, bo wak latina aki, pero ya. Pero mi no ta di akuerdo ku e kolega sinta aki. Dikon? Pa motibu ora bo wak manera na moederdag no, tene ki tur flor a kaba. Tur regalo a kaba kanta di kaminda. Valentijn Day tambe? Valentijn pió ainda. Di vaderdag bo no mira niueno ku nada kanta di kaminda pará. Pero kua vader ta tum'é? Si e muhé kumpr'é bin kuné. Mi ke menta ku lokual bo ta bisa ku kisas hende hòmber pero. Moederdag ta tur homber ta cumpra, mayoria homber ta cumpra cos pa nan señora na casa. Bo mic. Ke men dje se ke Bo mic. Dje se cu ey tampoco No, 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 no. No, no, esey, esey, esey bo tin razon. Esey bo tin tur razon. Ke men, laga nos bisa asina kita cu ami ta kere den bo, den abo su situacion, e tin ta, mi ta bay puntra bo hoy cu ñu e no haci aña den bo famia. Si, claro, claro, si. Bo di cu bo a lanta semper Anto e koe no ta den bo. Anto lo m'a bisa asina ki lo ba kai kaf, lo ba mira mama, ruman, tanta, anto lo ba nante. Pasobra ami a lanta den e famia ku fiesta, hasimenti aña, tantu aña kasá, tantu aña. Anto mi ta keda un tiki asombrá ora komo e no siendo homber sintá akinan bo bisa ku e no ta den bo. Mi keda puntra dikon e no ta den bo. No, wak, E parti di famia souiso ta un prima, un mama, bo ta kumpra un kadouchi, pero ku bo tin un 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 hende muhé, bo bo ya e ta e ta otro no. Anto ya mi a splika tambe ku ta den temporada ku ami tabata yòn, ke men di mi tabata biba na Hulanda, ke men mi den mi periodo ei ta gewoon free for all, ta ta gosa mi ta gosa, mi ta tin tempu pa esei. Anto segun ku bo ta madurá bo ta bira hende mas grandi anto e ta bin e ta kambia, e ta kambia, bo ta bai bo ta bai. Wak ta kiko t'e kos di kon hende muhé ta reakshoná riba sierto kosnan ku abo ta deseá komo hende hòmber. No, einan mi ke bisa ta ku den kama, den kushina, ora bo yega kas e atenshon pa hende hòmber di kon e ta reakshoná otro, e no ta reakshoná manera abo ta deseá. Un manera anto einan mi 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 a. Mi a cuminsa anto di ora un hende, mi casa awor aki, no si cinco aña casa. Awor, un pregunta, bo tin no di contesta mi no, pero perde ba perde bo bo trouwring o so mi ta brabo cu trouwring? Awor a bo sali casa Mi ta mi ta ripara tur cos. Amo. Mi ta kere ta bon pa nos haña e opinion tambe di nos psicologo tambe, kico ta pensa di tur e pensamento di nos hende hombernan. Un felis momento un biaha mas. Ta un placer di por scucha hopi pensamentonan asina aki. Ami tin un experticio den mi profesion como psicologo di guia relacionnan. Anto hopi biaha e factor, tin algun factor cu ta hunga un rol. E factor di comunicacion y e cinco lenguahe di amor pa cada un. Hopi biaha e homber no sa kico e muhe ke dor di falta di comunicacion y visa versa tambe. Anto bo ta bay haña cu e hende homber ta warda y ta espera di algo caminda por ta e hende muhe ta totalmente blokia y frustra por ta pasobra e ta verwacht algo cu e no por haña. Anto semper bay mi ta bisa e parehanan Corda semper bai cu un hende homber ta manera un schakelaar, ba pag'é, sendé, e luz t'ei, pero un hende muhé ta manera un heri strika cu tin cu keinta. Y si tin blokeonan emocional cerca e ser hende muhé, hopi bia e no ta funciona. Falta di conocementu, falta di comunicacion, falta di sa kico bo pareha ta interesa y ta pidi di bo, ta buta hopi bia cu tin hopi conflicto tuma. lugá den relashonnan ku tin bia te asta yega na separashon pasobra no tin komunikashon. E loke ku mi ke bisa, kada ken tin un interes, pero tin hopi faktornan ku ta hunga ròl den bida di hende pa falta di atenshon, no tin hechtenis pa ku tata òf tin tata i mama den kas, yunan no ta haña e benden ei, hopi bia nan ta busk'é na un edat grandi avansá, nan ta busk'é di un tal manera, meskos ku bo por bisa Mi no sa precies precies pasobra hopi bia bo no por diagnostica algo si bo no a ta haci test, pero hopi bia bo ta mira algun patronchi cu ta tuma luga den bida di e hende homber, no ta pasobra cu e tin necesidad na cas, pero ta pa motibo di un bashi eterno cu e tin emocionalmente y psicologicamente, e ta keda busca yag, pero nos tin cu tene cuenta tambe cu e celebro di e ser hende homber ta diferente for di hende muhé. Mi ta kere nos ta kuminsá ku preguntanan ku e e e públiko tin òf opservashon, konseho, mensahe. Sí? Ami ke agregá algu tokante di ku muhénan ta seku. Ami no ta kere ku muhénan ta seku, ni ku hende hòmbernan ta seku. Ami no ta seku, ami ta romantis, mi gusta, mi no gusta flirt, Mi ta kiskeurig. Si un hende ta seku den un relashon mi ta haña ku ta falta di komunikashon. Bo mester por, si bo tin un pareha bo mester por komuniká ku e pareha, papia ku otro. Hopi di nan mi konosé nan mes nan no ta komuniká bon ta p'esei nan ta groei uit mekaar. Anto tin tambe ku e hòmber ta duna trato malu konstant, e hòmber ta bira tóksiko, e hòmber su karakter i esei ta kambia e muhé. Esei mi kier a agregá. Ok. Bosan ta kere den esei e manera ku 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 bosnan en general, laga nos bisa hende hòmber ta deal ku hende muhé, ta pone ku hende muhé ta kambia dado momento, tambe ta dal sera? No, wak, wak atrobe, mi e no ta algu personal na señora ni nada, pero e no ta un notisia nobo den nos kultura ku Yu di Kòrsou hende muhé. Kòrda bon, seku no ta nifiká ku bo ta mal muhé, seku no ta nifiká ku nos tin mal. No, e manera ku a bisa hoy, nos tin nèchi hende, ta bèrdat. E latinonan mes ta konsiderá nos ku nos tin nèchi hende muhé. Nan ta yalurs, pero nan tin un arma mas presimpal, nos tin dies arma, nan tin un. Anto, e seku t'ei solamente si bo ta si bo ta pèrmití un un hòmber ku un karakter brutu òf agresiv ku no ta komuniká, ora ei ta abo mes mester ta responsabel pa bo eskoho ku bo a hasi. Tenta tin orea hoy. Motibu ku ta bo ta skohe. Ora bo pèrmití, ora bo pèrmití algu kontra di bo prinsipio, bo no por bisa ku e hòmber ta malu pasobra meskos ku ora mi haña un muhé ku ta grita, ta brutu ku tur e kosnan ei, Ta mi a skohe. Ta mi a skohe. Ke men si un meneer, un hòmber su karakter ta robes, dos kos den bida ku un humanitario no tin mag akseptá. Ta obligashon, no obligá nada, anto ku libertat. Dos puntonan ei, si bo mantene nan den bo bida, anto henter bo sistema di pensa den matrimonio ku relashon ta otro. Nos tin otro un pregunta aki banda of observacion? Mi ta kier a bisa algo tambe. Mi ta kier a bisa Ok, si claro. Cu cu e parti di e hende homber e mester tin un pas mental cu su pareha. Tanto pa e hende homber cu e hende muhe. Un ta tur bia tin hende hombernan ta toxico. Bo ta yama mayoria bia cu ta e hende muhe ta mas toxico cu e hende homber. Anto tin hende hombernan ta ta aseptá akosonan ke men di abusonan di hende muhé. Wak, ta kosnan ku no ta wòrdu papiá. Pero lokual ku e hende hòmber a hasi si esei ta wòrdu publiká, botá na gran eskala, e hende hòmber a hasi esaki, el a bati e muhé, el a hasi, pero ma nunka ta wòrdu publiká ku kiko e hende muhé a hasi. Ya, ke men di e ta bini di ámbos banda. Ke men ku e hende muhé mester tin pas mental den relashon, e hende hòmber tambe mi tambe mester tin su pas mental. Den sentido ku ku tur dos tin e mesun derechonan. Loke ku mi, sí, loke ku mi ke trese dilanti ta ku lokual ku meneer Desmond a trese dilanti, hende muhé ta hopi ekspresivo kua emoshonal. Nan por trese nan emoshon hopi dilanti na palabra. Hende hòmbernan hopi bia ta mas den nan mes i nan no ta trese e parti ei. I e parti manera bo ta bisa e parti ego di e ser hende hòmber hopi bia nan ta skondié. Pero lastu añanan nos tin hopi hende hòmber ku ta wòrdu maltratá emoshonalmente, sikológikamente ku ta hasi bishita na nos konsultanan, di bèrdat. Un pregunta ariba? Mi tin un pregunta pa e meneer na blauw aki. Ah, no. Abo, si. Casanovi. Es tin un pregunta. Awo hoy en dia e hende homber plus hende muhe ta traha. Ora e hende muhe yega cas, abo ta kita su sapatu p'e? Pasobra bo di bo ta gusta ora bo yega cas duna bo atencion kita sapatu. Abo ta kita sapatu p'e? Abo ta casá cu mi? No. Awel, ami si ta kita esun di mi señora. Hopi bon. E meneer di doce. Mi ta met un libra. E hende munan libra ta hot. Nan gusta, nan ta hot. Nan ta hot. Awo, tin ora e hende hombernan si mes tin conga bala, Nan a pidié, Kambia bute bari kòrtina i pa mi promé ku Messi honga bala. Nos tin ku warda te ora ke Messi kabe honga bala. Anto si bo ta bisa bo ke wak hende den short, den blusa, den top, kumpra short p'e bis'é bistié awe bai laba bentana bek abou lanta pa mi wak no. No señora, tok no, no pasobra no, no señora paso mi ta kere mi tin bai kumpra, mi no ta kere mi tin bai kumpra niun short pa niun hende pasobra Ta meskos ku, ta meskos ku ora laga nos bisa mi ta permití ki abrí den sèks, anto bo ta splika ku hende, hasi esaki, hasi esaya, hasi esaki. No, e inisiativa mester ta spontan, señora. E mester ta spontan. Wak, ami, wak, ami no ta kere, ami no, mi ta komprendé señora su, su pensamentu ku ora mi bin kas, mi ta bin kas ku mi tin ku hasi Hasi algu di mi mes tambe. Bin ku short, bin ke bin ke e panty. Wak, e mi ta bolbe bai riba e latino. E latino tambe, mi ta bolbe bai riba e latino. Dikon? Pasobra ta manera Antoinette ta bisa orati, no? Mi ta kontento ku tin pregunta. Pero ma hopi yu di Kòrsou ta kritiká nan bai nan lugá, bai nan lugá. Pero nan no ta bi, aki na Kòrsou no ta bisa ta dikon. Dikon nan tin ku bai nan lugá? Ami siña den bida wak mi mes prome ku mi wak otro. Kiko mi ta hasi robes prome ku mi kritika otro? Pasobra hopi bia bo no ta wak bo mes, anto bo ta kritika otro. Den kontesta riba señor su pregunta, wak, awor ki ta un punto señor ta kue riba esei. E ta general, tin mas kos ku esei. No, tin hopi mas kos ku e short kortiku. Manera mi señora, no, e ta, e ta, ora e ta laba kos, e tin un short ta dal, mi ta gana bai bin den kamber bin. Bai bin den kamber bin. Mi ta bai den kamber bin bek, bai den kamber bin bek. Anto mi tin inventá kualke un kombersashon, pasobra ta den short e sa laba kos, djasabra meinta. Anto e ta trigger bo. Kas ta bira alegre, mi ta kumpra un, hasta flornan ta biba. No, anto mi n kumpra short, mi n kumpra short manda p'e, pero un te punta i so, tin mas kos, e inisiativa. Anto, wak, e kitamento di sapatu no ta palabra krea mundu, ta bèrdat. E latinonan ta nan sterke punto esei ta ku nos tur ke kita e sapatu. Pero, mi señora, m'a bisa e flat ku mi no sa laba outo. Mi no sa laba su outo tampoco, mi ta laba outo, mi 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 kore ke. Pero tur kos ku otro ku tin ku sosodé na kas mi ta hasi. Aplauso pa bo Yori. Danki. Tur kos. Si. Kon zus, ta bèrdat si no. Ata. Nos tin un pregunta. No, remarke. Ok. Ora mi ta riba kaya mi ta gusta opservá, vooral ora mi para na lusnan, mi ta para mi ta opservá den outonan. E mic. Mi ta opservá den outonan. Anto mi ta ripará ku ora tin dos yu Kòrsou sinta den outo, ke men e hòmber ku su kasá òf su pareha, bo ta mira e muhé den telefòn, e hòmber ta sinta warda lus kambia. Anto mi a ripará ku ora ta un hòmber ku un latino, e latino su man ta patras di e stul dje hòmber, ta frega su kabes. Anto. Ke men. Ate, ate, ate. Ke men, wak, hopi bia nos ta buska kosnan grandi, ta kosnan fásil, kosnan simpel. Wak, ora e ora e dominikanonan a kuminsá bin Kòrsou no, nos e muhénan yu Kòrsou a bringa nan. Nan no buska pa siña kiko ta e kos ku ta pone ku e hòmbernan ta bai serka nan. Despues a bini Colombiana. A a pasa mesun kos. E hòmbernan ta bai buska nan. Te kaminda nan ta. Nos no a siña, hende muhénan no a siña pa wak kiko ta e kos ku ta pone ku e hòmber yu Kòrsou ta bai serka nan. Awaki a bin e trago meisjesnan. Nos e muhé yu Kòrsounan no ta buska pa sa ta kiko ta e kos ku ta buska ku e hòmbernan ta bai serka e trago. E hòmber sa bon bon wak bo sa hende muhé por bisa si ta bo pòtmòni ta kiko e hòmber sa bon bon e hòmber sa e hòmber sa ku e ta sinta bebe kool-aid e hòmber sa bon bon anto abo ta paga pa whisky kiko ku mi sa koe ami kono e hòmber sa bon bon e hòmber no ta kens nos yu Kòrsou hende hòmber no ta kens nos sa awor aki. Hopi òf mayoria bia ora bo haña sekshon asina aki ki ta pasa? E ta bira manera un guera de los sexos. Wak, shownan hende muhénan ta bosan tin e problema, bosan tin skucha kiko e hòmbernan ta papia. E pro e problema nos tine paden, bosan tine pafó, bosan ta mira ku bosan hòmber ta bai. Sí. Dus, dus skucha kiko ta e hòmber su problema. Si e hòmber, si e hòmber haña, e hòmber haña un kos, mi ta gusta pasobra mi ta. E muhé kuminsá bira nervioso aki. Sí. Mi ta gusta pasobra mi ta trega nan. Esei tambe mi ta gusta hasi. Huma nan saka nan. Sí. Si e, si e hòmber, bo sa bon bon ku e hòmber, e bisa bo e ta bai hunga dominó, e ta bai kiko, bo sa bon bon unda e ta bai, bo sa bon bon unda e ta. Bo ta drumi lag'é, bo ta tum'é. Kiko e ta bai buska? Ku a un tin nada eifó ku abo tin ku ku nan tin ku abo no tin. Bo tin tur kos. Bunita pechu, bunita, kòrda bon chan chan ta aki. Aki nan Dios a kuminsá parti nan. Pechu ta aki nan Dios a kuminsá parti. Bon ta hañ'é nunka bini na mundu. Nunka bini na e kosnan ei bon ta haña nunka bini na mundu. Pero ora Dios a caba e parti dos cosnan, el a bay parti e, e, con ta bisa, e, e labios, otro camina, e carisma, e cos ey, nos yu Corsou kere nos hende homber. Nos no ta papia pasobra nos tin rabia riba bosan. Bosan ta dushi hende, bosan ta bunita hende. Un tin un, un cos mas bunita no cu hende muhe yu Corsou. Bo no ta haña nunca minda. E secura ey, e secura ey, bosan Tine muchu di mas. E homber e bin cas no ki contaba un problema shonan no bis'é si pero ta bo tin falta di con no e ta ke pa bo a scuch'é so no bis'é ke tin falta paso si e ta tin falta el bin conta bo rabia scuch'é tin tin esey tambe comunicacion no un ta tur bia ta Bai bin, tin bia komunikashon no, e hòmber ke pa bo skuch'é, skucha mi un ratu, skucha mi. E muhé tambe tin'é, skucha mi un ratu. Anto yori bo tin ku sinta ketu skucha. Bo, mi ta wanta te akinan pasobra mi por papia, mi ta manera un hende konosé aki den, bo na mi mic no, dou. Si bo ta tin un algu observa, si? Ami prome ku tur kos bon tardi. Fuerte aplauso pa nos muhénan. Ok, Sorry, aplauso. mi no ta tin ku bisa bon tardi. Pero sinta akinan mi ta un tiki inkliná. Ma tene boso tur hòmber papia, e muhénan ta seku, e muhénan ta hasi esaki, e muhénan no ta hasi esai. Awor mi ke puntra bosnan, si mi ta riba kama, Ma disidí ku awe mi no ta pone niun paña na mi kurpa. Ki bo ta sali bisa mi? Ta kiko a pasa bo? Ta na unda bo a tende esei? Kon bin bo ta hasi esaki? Kon bin bo ta hasi esaya? Ta bèrdat òf no? Awel Ta seka bèrdat òf no? Esei Awel ta esun. awel seka mi Short lo nos tin pone, pero bo ta bai bisa mi Dikon bo tin e short ta pa ken wak? Mi tin ku keda den kushina sin sali den kura. Ban serio ke kosnan. Guarda, no señora, ta manera mi a caba di bisa e señoranan awor ate. Hopi bia ora mi tende, ora mi tende e e e remarkenan asina aki, mi ta sinti manera cu. Den kas ei bo tin un hòmber ku ta dominá henter bo bida, pasobra nos no konosé kos ei. No, pero nos no, sí, pero nos, ami, ami konosé kos ei, mi yega e mi señora, pasobra le ta hopi tristu, señora tin kuarenta aña kasá òf dies aña relashon, ta promé bia señora ta drumi sunú. Of e ta puntra esei? Ke men, ami ta kere asina aki ta un kos ku señora. Sí, pero ami ta, ami ta papia, ami ta kere. Ok, pero ami no a tende. Ok, laga nos yori bai tòg na señor Paulo tambe. Sí. Pone mic. Señora, si mi yega kas, haña señora sunu. Amo señora. Trankil. Trankil. Ey, hallo. Trankil, trankil ke rudia, trankil ku rudia. E rudia kuminsá bira nervioso. Señor di Colegio mes por no guarda señor su curpa. Guarda, e no tin mic, pero e ta sa. E mic. Pasa e mic, e mic banda? No, pasa e banda un ratu. Berdad, pasobra mespel sa tin bichi den dje, berdad. Bo sa dje moveshon ei anto. Bo sa dje moveshon ei anto. Sigur, sigur. Ku ora bo trigger di berde berde un mespel, warda bo kurpa. Pero den geval aki, mi mes por duna bo mond op mond ademhaling. Tipi muhénan asina mi mester tin den kara. Trankil ku bo rudia, ba bo rudia kuminsá. Esei ta parti di mi sistema. Paula ke pasa? Nos a Ok, nos tin Si, nos a sigui ku un pregunta. Si, ami kier a bisa algu. Nos no mester generalisá, ni pa hende muhé ni pa hende hòmber, so nos tur ta dushi hende. Sigur, sigur. Anto kada hende tin nan karakter. Mi a traha un par di aña komo trahadó sosial, vrijwillige werk mi a hasi. Mi a drenta den kasnan di hende, mi a tende hopi historia ku nan ta konta kiko e hòmbernan ta hasi i kiko e muhénan ta hasi komo pareha. Anto ta tin un kaso ku e señora ta bisa mi, Señora bo sa mi ta cansa, mi ta cushina, mi ta boltu e wea barica abou prome cu amo bin, paso anochi amo ta haci sex cu mi, duna mi cincuenta florin, mi ainda ora nos lanta cincuenta e luntey. Si, anto pesey mi ta boltu e wea Pero e cuminda ta bin cla, pero e señora no ta, no ta, ora bo yega cas di mes su cuminda no ta cla of e señora ta den su bata of e ta den clips den cabey keseynan pasobra henter dia e ta haci tareanan di cas, e ta cu yunan na cas e ta haci tareanan di cas. Pero un muhe yu di Corsou e ta mas orguyoso, ok, e ta un tiki kieskeurig tambe, E ta gusta su kosnan nechi tambe, pero e ta gusta pa e sintié amá. Ok? E ta gusta haña hopi atenshon. Bo mester duna e muhé hopi atenshon pa bo haña bèk serka dje. Si bo no duna atenshon, lubidá. E muhé ta klap sera, asina bo grit'é, bis'é, No, dushi, ku mi no ta kla. Abo ntende ki ora bo ta laba e pañanan i ki ora abo ta yud'é laba e pañanan. Ki ora abo ta yud'el saka kuminda, yud'el duna e muchanan. Bo ta kere ta afó so bo tin ku bai traha, bin trese sèn kas, anto anochi bai snèk, kaba tur e sèn na snèk ku dominikana, ku kolombiana, tur e latinonan ei, anto bin kas su manisé no tin sèn. Wikènt no tin sèn, sèn a kaba. E kos ei no ta bon tampoko, p'esei e muhé yu di Kòrsou ta dal sera, e mes ta bai traha, e mes ta drai su sèn fin di luna. Dus e mes por hasi su kosnan p'esei tin hopi hende muhé bibá nan so tambe. Dus. Mi kortiku mi ke bin riba e minera ya a duna un bon ehèmpel a sostené i bon den dje e parti ku señor ta spesifiká presis riba e puntonan i bèrdat pero tin kosnan hopi mas chikitu wak ami a biba bintinuebe bintinuebe aña afó anto e grito ku nos kultura komo hende muhé ta seku e no a kambia ku ta awe ta 2024 pero. Ami ta haña ku e tin ku tin kos pa drecha na dje, pero ami tambe ta akseptá si ku e degradatie di hende hòmber e lastu diesinku aña bai atras kompleto. Mi ta aksept'é, anto mi señora sa tambe ku konstantemente mi ta bezig ku e ke kos ku nos hende hòmbernan kita hasi. Lòs ke men nos ta nos ta akseptá, ami sigur ta akseptá i otronan huntu ku mi ta mira ku bèrdat ku hòmbernan a kai antes bo ta tene hòmber ta kabes di kas. Ami ke pèrdè kos ei, pero m'a lanta den dje, pero hòmbernan laga hopi di deseá. Bo tin muhé tun keda asina ki te muhé ta fada, ama pasa mira muhé ta tira piki kanti kaminda, no? Pasobra ta mi ta kere puntra señora bon pagu hende mi ta tin miedu di bisa mi asina mi a pidi mi kasá ku mi tres siman pasá. Ke men e degradatie komportashon no responsabilidat di nos hende hòmbernan no tabata mira na una tambe 76 hende muhé a gradua. Nos e nomber nan a keda, ke men nos tambe tin kos di drecha. Ok, nos tin un, si? Djis un tips chikitu mi tin pa e tres kabayeronan, inklusief mi kasá, si mi ta papia pa nan dos so. E meneer na blou aki ta un Pisces, anto mi a sinti, mi tambe ta Pisces, mi a sinti sierto aspektonan ku bo tin, no tur si, Mi ta copia, no? Pero cierto aspectonan. Un tips mi ke duna bosan, cu hopi bia ora bo tin un pareha, hopi bia loke e ta haci cu bo ta loke ke ta gusta. Ke men di si un pareha ta bisa bo ban sali, ban come, ban cine, ban haci algo leuk, e ke surprise bo, E ta un tips e ta, paso e tambe ta verwachtte, ta p'esei e ta haci el'e. Sigur sigur señora, sigur sigur. Anto pa colmo e señora ta su color ta di mesbol pero ya e ta ta su casá. Danki pa e oportunidad. Na mi remarke, mi remarke ta ku nos ta focus mas tantu awe riba latinonan. Nos tin ku komprendé esaki, e ta sintá na kultura. Nos latinonan, ami stima latino masha hopi mes, nos latinonan ta lantá asina aki. For di ora nan nanse komo hende muhé te ku diesdos aña nan ta kuminsá eduká nan Tienes que hacer las cosas de la casa, cuando usted está grande tiene que mantener tu marido. Te men for 12 aña ta saca nan hasta na caya pa nan por busca un marido. Nos como yu muhe di Corsou nos ta wordo lanta tende aki bo tin cu bay scol pa bo siña pa mañan Dios ke homber tuma bo haci. Esey ta nos muhenan yu di Corsou. Enton nos tin nos orguyo tambe pasobra nan ta siña nos y nos hende hombernan tambe pasobra ta nos ta pari bosnan. Nos hende homber, si, nos hende hombernan a custumbra otro cu tin e tabu di Meneer y señora ariba bisey, si mi drei un hende bisa, ey dushi, ami bisa mi casá, ey dushi papi, ey ta kia pasa bo yu? Esey nos a lanta mira nos tata cu mama nan hacié. Awor bosnan, e mundo djawo aki di aña 2000 aki, nan ta haña otro, pasobra 2000 bin ariba, latinonan cuminsa bin Corsou, anto laga nos bisa, nos Corsou Tin kos ku nan no tin. Nos tin nos rikesa ku nos mes no sa. Pasobra e hendenan ei ta sali for e pais hopi pober. Anto, si no nan ta sali for nan pais pa buska nesesidat aki. Anto pa nan kria nan famia ku tambe ta biba hopi pober. Hopi di nan. Anto tin di nan ku ta di bèrdat, manera nos yu di muhé di Kòrsou, ora nos ta grita ai, nos ai ta di bèrdat. Tin di nan nan ai ta di bèrdat. Bo komprendé? Si, nos tur papia bèrdat. Mi stima latino. Pasobra hopi kos, mi tin hopi amiga latino, anto nan, hopi di nan ta duna mi rason ora ku nos bai den diskushon positivo. Otro kos, entre hòmber ku muhé, tur kos ta kuminsá na prinsipio. Kiko bo ta gusta di amor? Kiko bo ta gusta kome? Kon bo ta gusta e sèks? Kon bo ki bo ta gusta hasi i tur kos, anto wedersom tur kos tin ku bai. Ta gusta laba paña? Abo ta kologá pa mi. Mi kasá? E ta laba? Ah, nos dos ta kologá. Mi ta kushiná, e ta kome. Anto otro kos, E bèrdat mi ta duna Ocean rason. Ora e hòmber yega kas si, ami su no e ta ñami. Pasobra mi ta wak sintian. Nos tin un pregunta mas aya riba. Pasa nos tin un pregunta mas interesante pa nos mira kon Kada den nan pensamentu i mi ta spera ku awe nos no ta mester ku lès ora nos bai kas, Vivian. Sí, loke ku ta bini dilanti bo tin ku nos tin ku wak asina aki. Kada ken tin nan propio esperensia, tur hende tin nan manera ku nan ta mira e situashon, tin mentalidat, tin kultura. Pero importante ta pa bo para ku bo mente habrí i wak kiko abo por saka afó i siña. I no mira ku laga nos bisa bo ta manera bo wòrdu trapá riba bo tenchi, anto bo tin ku bai manda e la bèk, pero importante ta ku nos por siña. Siña nunka no ta lat pa siña, pero importante ta pa kada ken para responsabel pa nan aktonan. Nos tin un pregunta ahí ariba, si? Mi no ta pregunta juist, pero dis mi kier a papia over di mi experiencia. Ami ta bisa asina aki, ami no tin problema cu niun hende homber cu nan tin latino, cu nan tin hulandes, cu nan tin haitiano, cu nan tin venezolano. Pa ami, mi no tin problema pasobra mi dignidad, mi sa ken mi ta, mi ta un yu Kòrsou, anto mi ta sinti mi orguyoso. Dus mi no ta e persona cu ora mira un hende homber cu un latino mi no mi ta bisa, mira e maca ke ta, moe cabei largo. No, ami ta sinti mi orguyoso cu manera mi ta pasobra mi sa ken mi ta. Un kos mas mi ta bisa ku mi kasá, i awor aki ta defuntu, 32 aña kuné, ke promé nos tabata kasá pero mi nos ta 32 aña kuné. Mi kasá ta un hende hòmber ku ta fiesta, tur siman, kasi tur siman fiesta. Mi ta laga e bai tambe, mi ta bis'é bisti paña nèchi, e ta bini drumi na kas. Ke tabata infiel? Sí. Pero m'a keda stimí. Anto hende muhénan no mester hasi manera pasobra e hòmber ta infiel, anto bo tambe ta bai hasi. No. Anto mi kasá tabata, mi kasá tin ocho yu. Mi kasá tabata kasá, mi kasá tatin latino, asta nan a bisa mi, ora mi konosé nan a bisa, ah ta kònsol dominikano. Pero tur eseinan a drenta aki sali ei pasobra ami sa ken mi ta, anto mi sa kon trato mi duni. Mi sa el a gusta e trato ku nos a keda 32 aña, te awor ku mi kasá ta hasi un aña i ocho luna ku a fayesé. Mi kasá a fayesé ku 81 aña, pero mi ta stima mi kasá i te kaminda ku e ta awor aki mi ta stim'é. Pa mi bisa awor aki, pa mi wak un hende hòmber, sòri, mi ta bisa semper, mi ruman tur mi ta bisa nò, ami ta sinti nada pa un hende hòmber den sentido ku mi no tin konfiansa den hende hòmber. Pasobra lokual ku hende hòmbernan ta awor aki mi no ta generá, mi no ta bai haña un hende hòmber manera mi kasá. Mi no tabata bai fiesta ku mi kasá, pero nos tabata keiru kasi rònt mundu. Kada kuater aña mi kasá ta bai mundial, mi ta bai kuné, pero fiesta sí keseinan, anto mi ta bisa nò. Tin hende ta bisa mi, nò, bo ta pèrdè. Mi bisiña ta bisa mi, nò, bo ta bai, bo ta pèrdè. Pero un kos sí mi sa ku mi kasá tabata un hende. Yu Kòrsou hopi stimá, mi ta stim'é te kaminda ke ta awor aki, pero pa mi bisa mi drenta ku un hende hòmber. Asina ta Dios mes tin ku manda un hende hòmber pa mi, pero ami si no, sorry. Ok, de laatste observashon, de laatste observashon nos tin awor aki pa nos sera, pasobra ora ta bai. Mi no tin nada kontra di latinonan si. Nos komo yu Kòrsou tambe tin hopi kariño. Pasobra ami mes mi ta ora ku mi kasá ta kore outo na Monte Bisa, mi ta pasa lensu na su kara, mi ta duna tur e amor ku mester duna, anto tin ora mi ta puntra mi mes dikon e hende hòmbernan mester wak un latino òf wak otro hende siendo ku Tur kosnan ta den kas. Ok, pa nos sera, tòg mi ta duna boso oportunidat. Masha, masha kòrtiku mes. Bo sa mensahe? Si no, nos tin ku sera. Nan manda señal kaba pa nos sera. Eigenlijk, ya, mi ta kere un dis bo mensahe pa nos sera, pasobra ya nan a manda señal ku nos tin ku sera. Bon, ami, kin nos por bisa? Awe, bosan tur sa ken ami ta. Mi ta kere ainda mi no ta kla, ainda mi no ta kla pasobra mi segun bida ta bai bo tin ku disfruta di bida. Dia Dios tuma bo el a tuma bo, e tin ku tuma bo kontentu. Danki. Ocean. Bon, ami lokual mi kier a bisa ta ku Kortiko mi asina. kier pa niun hende muhé sinti nan ofendé. Echt niet, no. Pa motibu, danki Dios, danki na Antionetta ku nos tin e topikonan aki. Pasobra nos ta kana rònt, kana rònt, kana rònt sin sa na unda nos tin doló. Anto e or e e e e programanan aki ta pone bo bai kas bai pensa, anto kisas motivá bo pa bo komuniká manera Vivian tambe ta bisa, na bo mas boost pa bo drecha kosnan na kas. So nos tambe e kos nos no ta asina perfekto pasobra nos hende hòmbernan tambe tin ko'i drecha. Pero e awe no sinti niun hende ofendé pasobra tin kos di drecha wederzijds. Ya, nos ta sigui mesora. Sí, pa ami tambe tabata un dia awe hopi informativo, anto especial tambe mi a duna mi experiencia. E locual cu mi por bisa ta cu ta importante den un relacion pa cada un persona, ke men tanto hende homber como hende muhe, cu comunicatie ta importante y e paz mental pa tur dos. Anto asina por por biba hunto y bay mas largo hunto. Anto duna tur locual cu ke men cada un locual cu otro ta desea di di otro. Hey, Vivian. Loke ke mi ke bisa na final ta e fuente di un relashon ta e komunikashon. Sòru pa semper bai loke ku abo ke pa e otro hasi ku bo, pa bo tambe hasié ku e otro. Stima i tene rèspèt pa otro. Bon, esei tabata tur kos. Danki, aplauso pa boso mes i danki tambe na tur nos hendenan ku ta tei presente. I un bia mas danki na. Oh, mi ke a pasa aki? Na simplemente. Simplemente Antonieta. Simplemente Antonieta. Simplemente Antonieta. Simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí.